2027 ũendee na ũnyungĩĩa, atongoi ma ikundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti Ilovi Edwin Sifuna nĩmamũthokea mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka na kũtwaĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa ũndũ meũthũkũma me mũamba kũmwĩnũkya President William Ruto. Your Excellency, our people want to see us together. They want to see one team united, as the people who believe that President William Ruto does not deserve a second term, and that the message we have carried from the ground in all these places that we have gone is that we must preach the unity of the opposition. And it's a unity that is based on certain values, and I'm coming to that as our second agenda here today. Ukiwinda, hamwezi kupitia njia moja, kama ni adui sampuli hii ya William Ruto. Napitia route hii na ile ingine, but we want to assure Kenyans that we are going to unite. We have no option. All of us who love this country. For Kenyans to get jobs, opposition must be united. For Kenyans, for high cost of living to be lowered or to go down, then opposition must be united. Kalonzo aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩwaweta kana kwĩthĩĩtwe na nzeke kuma kũla kwĩ silikalĩ kana ena mũvango wa kũlika silikalĩnĩ ya President William Ruto, vala wathingĩlĩĩla kũũngama na Akenya, na kana ndena mũvango wa kũlika silikalĩnĩ ĩsu. So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot. We will have that conversation at the ballot on the 10th of August next year, God willing. If I'll be the last man to drive Ruto out, I will. Thank you. When we saw those clips, we were shocked. Tunaona last time ulichezwa. This time, Your Excellency, this is your only bullet ile imebaki kama hujui. Let me tell you the truth. Mũtongoi ũũ yĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikese kũsesengeka na kũmelw'a nĩ silikalĩ ya President William Ruto, aiweta kana ũla ũkũtata o vanini nũkũthela kĩũteti. You have declared yourselves the guarantors of our unity. If I hear that Edwin umekutana na Ruto, utakuisha kabisa. If my brother Riggy G ajaribu kamwe, because they are sending all kinds of emissaries, ajaribu kusema akutane na Ruto, that will be the end of it. Remember the story in the Bible of Lot, Lot's wife? Yeah? You look back, anybody looking back will be a betrayer of national consciousness. Thank you. So, Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ twa mwaka mweũ. Atongoi ungu wa kyama kya Wiper, evo seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua na mũnyanyae wa Makueni Dan Gitonga Manzo vamwe na mũyumbe wa Matungulu Stephen Mutinda Muli nĩmavĩĩe ĩtheka nzeke sya kana ve mũvango wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũatĩanĩa na President William Ruto. Atongoi aa meweta kana nzeke ii inyaĩĩkĩtwe nĩ atongoi ala me vakuvĩ na Ruto nĩ kwĩthĩwa nĩmamanyie kana nĩmavalũkĩte wĩanĩ woo na menda kũvĩngĩĩsa mwene nthĩ. Boniface. Atongoi aa meweta kana vai mũvango o na ũmwe wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũkwatania na President William Ruto maũndũnĩ ma kĩũteti, na nzeke ithi siendee na ũnyaĩĩkw'a nĩ nthũ sya kyama kya Wiper ila simanyie kana nisindĩtwe nthĩnĩ wa maũndũ moo ma ũtongoi, na kĩla menda nĩ kũvĩngĩĩsa ilĩko sya mwene nthĩ wa Kenya. Na nyie nĩmwĩsĩ nesa ki, nyie Senator Enock Wambua, ndi matau ma ũvũngũ. Ndi mũthenya o na ũmwe na kenga mbaĩ ũndũ o na wĩva. Nenda kũmũtavĩsya vaa siwo mbaĩ ya Mũkamba kana Kalonzo wa Musyoka ndanakomana na William Ruto. Na vai mũvango wa Kalonzo kũkomana na William Ruto. Ũyĩvo, Kalonzo wa Musyoka ndeũneenany'a wendeesye either we mwene kana kwĩsĩla andũ make atesa ũtw'ĩka no athũkũme na William Ruto kwa ũnyuvani ũla ũkĩte. Ekai ũtelemwa nĩ mwaki wevya wa andũ ma UDA atĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nũkũi ũkwata na Ruto. Wakwata na kĩng'ei wĩ Mũkristo. No Yesũ e weka wambiwe akĩmwe. Seneta wa kaunti ya Makueni aiweta kana Stephen Kalonzo Musyoka nũkwetwe mũno kũtangĩĩa nthĩ ĩno ya Kenya. Ayumbũla kana ngalĩko syonthe syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyendee na ũmũkwata mbau kũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya. Ta nĩ Deputy Secretary General wa kyama kya Wiper, kana vaĩ vandũ katika mĩkutano ya Wiper kana NEC ya Wiper kana kũla kwĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, twĩsa kuma ona ĩmwe katika upinzani kana United Alternative Government. Na nĩenda kwasya kana andũ ma DCP nĩmatũkwetye mũno, andũ ma DAP nĩmekwetye Mheshimiwa Kalonzo mũno, andũ ma Linda Mwananchi nĩmamũkwetye mũno onthe. Na ndyasya kana ona Kisii, Mombasa ĩno yonthe, Coast, North Eastern, kĩla vandũ Kenya, andũ measya Mheshimiwa Kalonzo nĩwe wĩna ũima. Na serikali ya William Ruto nĩyĩsĩ kana mũndũ ũla ũtonya kũmwĩnũkya kwa mĩtũkĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwoou twenda kwasya kyama kya Wiper kĩĩ vandũ kĩamwĩte kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou mbaĩ ya Lili tũlĩai, nĩmwatũtũmie tũkamantha ũsumbĩ. Na nyamũ vala tũmĩkwete yĩĩkya ntheele ikathelela kĩsevenĩ. Nayo ndĩ vaati, yĩyũmbany'a ĩtũmĩnũkya. 2027 mũsumbĩ ũla ũkĩtwe etawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. O ĩngĩ maendeea na ũweta kana ĩvyũvĩ yumĩlile ĩtina wa seneta wa kaunti ya Ilovi kũendeea na ũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei na kũlea ũkwata mbau silikalĩ. Kana ngalĩko ya one term, yĩla ũkĩlile mũno, na nĩwĩsĩte nthĩ tũte ithũkũma nake, na kũndũ kw'onthe kũla ũnũũthyũũka. Ĩla waĩ Makueni, nĩtwamũmbanĩsye wũmbano nĩ na Mheshimiwa Kĩmilũ. Saa 10 sya mũthenya, Sifuna nĩwavika Command Center, ĩla twĩtaa SKM Command Center ya ũmantha ũsumbĩ. Kwoou Ruto na andũ maku, ekai ĩyumaĩa, kĩtai ĩmĩĩa. Nũndũ ũvũngũ. Serikali nĩtelemile. Na nũndũ serikali ndĩkwona yu yĩ vandũ vangĩ ĩthi, meona na meĩsilya kana Mũkamba nĩwe ũtonya ũmatethya. Ĩtwamakany'a kwa ũito, ala nĩmo meaa Mwengi Mutuse. Ketha ĩmũnengetwe mbesa mwanange ĩsyĩtwa ya mũnene, mwa, yai mbesa na mũimanya mũnene witũ ĩsyĩtwa ĩvinya. Nĩenda ũkwĩa Mwengi Mutuse, Kawaya, Nimrod Mbai, inyw'onthe nĩtũũmũtavya, ekai ũthaũka na mbaĩ ya Mũkamba. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua yu asya kana President William Ruto nũminĩte na kũkũlya kambuni wa nthĩ ya Germany wa De La Rue, na ũla ũtumbĩthasya mbesa sya vaa Kenya ũtumbĩthye mbesa mbingĩ kũvĩta kĩwango kĩla kyaĩlĩte nĩ kenda itũmĩe nthĩnĩ wa campaign sya ũsakũani mũnene wa mwakanĩ tũendete. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi ma ndĩni kuma kauntinĩ itano sya Mount Kenya mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yĩkasukumĩa kwanangĩka kwa ũkwati na mathooa ma syĩndũ mayambata vaa Kenya. Aineenea kũya Wamunyoro kavindanĩ kala ekomanĩte na atavany'a kuma ngalĩkonĩ ya Central Kenya, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kũsesenga kambuni ũla ũnetwe kandalasi ya ũseũvya ilovia sya Kenya kuma nzĩ ya Germany kũkwata mwanya wa kũvathũla ilovia sya kwĩkũnĩa maleve ũsakũaninĩ ũkĩte mbee wa ilovia ii kũvika venginĩ wa Central va nzĩ ya Kenya. Wazungu wamenitafuta kutoka Jerumani. Contract ya kuprint pesa ya Kenya, when De La Rue ilifungwa, ilipatiwa some German company. For the last 4 months, they have not brought any currency to the central bank because wanaambiwa hiyo pesa inakujaga Nairobi. They are being told to deliver the money to Mombasa because iko pesa imekuwa printed over and above what the central bank has asked. Na hiyo pesa ni ya uchaguzi. Those Germans have refused. They have refused. Wanasukumwa sana na deputy governor wa central bank anaitwa Susan Koech that they should bring the money to the port of Mombasa so that some of the money can be taken aside. And the Germans have said no. Najua hii wazungu, much as walituhangaisha hapa, pia ni watu waungwana. Yu Gachagua aiweta kana kĩĩ nĩkĩvanĩwe kwonzya mũno ũkwati wa nzĩ ya Kenya, aikũlya kambuni ũũ wa nzĩ ya Germany kũũngama na ũlũmu, kũatĩĩa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ilovia ii nĩsyavika venginĩ wa Central kũtũmĩka ũndũ ivanĩwe. We are asking William Ruto, please stop forcing the Germans. to offload currency in Mombasa. Let the currency come to Nairobi and it be documented that inaenda vile imeagizwa na Central Bank. We don't want you to divert money for your campaign because that will cause inflation in the country. To tell the Germans, please stay firm. Don't divert our currency to Mombasa. Take the currency to the Central Bank in Nairobi the way it's supposed to be done. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Memba wa mbunge ya Masakũ kuma wadinĩ ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwaumya wĩtano kwĩ nzama ya budget mbungenĩ ĩsu kũĩkĩĩthya nĩyavĩtũkĩthya budget ya mwakanĩ wa 2026/27, ĩmĩtũla mũtĩ nzama ĩsu kwa kũleela wĩanĩ wayo. Ĩngĩ, Ndawa nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ĩno, aimaweta ta methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya kũvĩtũkĩthya budget na ĩtina yongela nzama ĩsu yaema kũvĩtũkĩthya budget nũkũtwaa mũtalatala wa kwenda mbunge ĩvunzw'e. Ndawa ĩngĩ nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo na spika wa mbunge ya Masakũ Ann Kiusya yenda kĩla ũtongoi kaũntĩnĩ ya Masakũ kũnewa yanya ya kũtethya wĩa wayo. Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ndawa nĩwakũlya nzama ya budget mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya nĩyavĩtũkĩthya budget ĩno, aimĩweta nzama ĩno ta ĩleelete wĩanĩ wayo. No ũseo members makamanya, members of public makamanya kana ithyĩ ta county assembly ya Masakũ, we are still facing some challenges. Na challenges ila syĩvo imwe nĩ forces from outside. Andũ ala matakũnĩwe kula, there are few characters within the assembly ala mateenda budget ya Masakũ ĩivĩta, nĩ kenda andũ aa makwa mone mbesa sya mauta, wĩthĩe lelũ isu meũweta no itemwe. Kwoou nĩvo ngwendaa ũkũlya Paul, chairman wa budget, ũla ũũngamĩe budget Masakũ County Assembly, please, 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 you are a big letdown to the people of Machakos. Nũndũ kaũntĩ ila ingĩ syonthe syavĩtũkĩtye budget, lakini ya Masakũ ndyaavĩta. Kwoou nĩendaa nasye, tũi resume, make sure nĩwa convince committee yaku ya budget, nĩ kenda budget isu yũke mbungenĩ. Ĩngĩ Ndawa eweta amwe ma ma MCAs mbungenĩ ĩno tamo methĩĩtwe maitũnga kĩthito kya kũvĩtũkĩthya budget, na ĩtina ũla ũkwĩra nzama ĩsu yaema kũvĩtũkĩthya budget nũkwetha ithakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda ĩvunzw'e. Na yalea kũka within the first two sitting days, I'll be moving a motion before the same house ya kwasya kana committee ĩsu nĩ disband nũndũ ndĩ any value to the assembly and to the electorate. Again, members ala mekalaa katika House Business Committee, nũndũ nĩmo maĩlĩte kũvĩtĩthya business ila ĩkũka mbungenĩ. Budget ndaaĩsa kwona mwanya wa ũka mbungenĩ ila tũmĩdiscuss. Nayo House Business Committee, I also want to put you on notice kana mwĩna jukumu, emba committee nĩyamina maũndũ mayo na yooka katika House Business Committee, mwĩtĩkĩle syĩndũ ila syendeka syĩletye mbungenĩ syũke, nĩ kenda syamina kũka, mbunge ĩkũne wĩa ũla wayo nĩ kenda andũ maitũ maeke ũkwata. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwaelesya kwĩtha na mũĩkĩ na spika wa mbunge ĩno Ann Kiusya, kũu ayenda kĩla ũtongoi kũnengwa yanya ya kũtethya wĩa waw'o. Kĩngĩ, nĩngwenda kũkathĩĩa spika wa mbunge nũndũ I'm very sure we mbwaa na ngoo nzeo na e tayari mĩswada yaetwe mbungenĩ a preside over ĩvĩtũkĩthw'e. Kwoou nĩendaa kwasya, namo ala mew'aa ata meenda ũteka ũ spika nala, namo itamakania ata ma put on notice. Maekana spika akũne wĩa wake, ngavana akekana ũkũne wĩa wake, naitũ tũikũna ũla witũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ amemba ma mbunge ya Masakũ mavĩtũkĩthye bajeti ya mwaka wa 2026/2027 kwa mĩtũkĩ. Maiweta amemba asu ta maendeesye siasa nthũku na ta maendee na kũnũva mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta kana amemba asu ma mbunge maendee na kwĩkĩa mwene nthĩ mũisyonĩ nũndũ vai maendeeo mesa kwĩkĩka vate bajeti, vala maweta mo meyũmbanĩtye kwĩyumĩlya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nĩ kana kũsukumĩa bajeti ĩsu ĩvĩtũkĩthw'e. Caro nũkũtũelesya. Maũndũ asu onthe malea kwĩkĩka, nĩtũkwĩka demonstration. Ĩtina wa amemba ma ngwatanĩo ya kĩkundi kya Machakos Civil Society mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana amemba ma mbunge ya Masakũ malea kũvĩtũkĩthya bajeti, maketa ene nthĩ matwaĩsye mĩatĩanĩo ya kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ĩsu. Yu amwe ma ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmakwata mbau maiweta mo ta ene nthĩ nĩmeyũmbanĩtye kwĩyumĩlya na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩsu. Kwa letha andũ maieleanwa, ĩvinda yonthe tũatĩanĩaa nũndũ me nthĩnĩ wa katiba. Kwoou ĩvinda ĩla yonthe ĩla kwĩthwa kũte na maeleano asu ma mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana, o na tũkaatĩanĩa, ndio na mavĩtyo ma tũiatĩanĩa nũndũ tũkitĩaa kĩla syĩndũ ta twĩ ene nthĩ ma Masakũ. Ene nthĩ aa nĩmaendeea na kũelesya ũthatu woo kũkũny'a mbanjeti, maiweta maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ethĩwa amemba ma mbunge ya Masakũ mayĩsa kwĩw'ana na kũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu, vala o yĩngĩ maumbũla kana amemba ma mbunge ĩsu meona ta mekũnũva ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ĩndĩ mendee na kũnũva mwene nthĩ wa Masakũ. Ma MCA kũlea ũvĩtũkĩthya mbanjeti ya Masakũ. Ma MCA ku nĩ kũũmĩsya kwa mwene nthĩ, mayona ndaĩ ta meũsindana na ngavana Wavinya. So, competition ĩĩ ĩlikile vaa Masakũ between MCAs na ngavana. Mamanye meũmĩsya kyaũ, meũmĩsya mwene nthĩ. Na nĩtũmanyie kana ma MCA mai after mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩmaweta kana maendeeo ma kaunti ya Masakũ mendee na kũsyoka na ĩtina, nũndũ vai wĩa kana maendeeo mekwa Masakũ kwa oyu vate budget, na kĩu kĩtumwa ene nthĩ maumĩa ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Yu nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ amemba ma mbunge ĩĩ mamanye kana nĩmaĩlĩte kũvĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee, na mayĩw'ana nĩ kana mavĩtũkĩthye budget na kũmũthũkũma mwene nthĩ. Ithyĩ ekali ma Masakũ, ekali ma Masakũ twĩ na mathĩna maingĩ mũno vyũ nũndũ wa budget vaa Masakũ ndyaĩsa ũvĩtũkĩthw'a. Na nĩtĩkwenda ĩvĩtũkĩthw'e nũndũ mbesa nitwaĩe. Nĩtwenda maendeeo kĩsionĩ. Nũndũ ĩla maendeeo makwamĩthĩtw'e nĩ ũla ũvĩtũkĩthya budget, wĩthĩaa nĩvo vaete mũvulutano wa kwĩthwa vate kĩndũ kĩkĩkĩte. Kwa oyu maendeeo ma Masakũ makilĩtwe nĩ ma MCAs. Kwoou twĩmakũlya kwa nzĩa syonthe mamine ũvĩtũkĩthya budget ya Masakũ nĩ kenda ngavana athũkũmĩthye budget na mĩradi ĩla ĩvanĩwe ũthũkũma ĩembea na ũthũkũma. Wĩto ũũ wĩumw'a kavindanĩ kala vau ĩtinanĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Nicholas Nzyoka, ũnamakũlilye amwe ma amemba ma mbunge ĩsu mekane na siasa nthũku ila matwaĩĩsye. In excess of 12 or 13 sittings. Na tũyĩema kũ-agree. Na you know, twĩasya ĩ, ala ĩmwe inyuĩ nĩmwĩ aingĩ na nĩmũkwĩw'a, no mwĩke budget amendment. Mũimĩke amendment na mũyũka vaa nthĩnĩ floor of the house ĩ, na ithuĩ twĩke ata? Tũ defeat amendment isu syenyu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwathana kana maminista ma silikalĩ yake nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ wa Makueni. Aineena ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya kwĩkĩa saii mavalũa ma ũthũkũmi mwaĩlu kwa maminista ovisinĩ kwake mũsyĩnĩ wa Wote, Mutula nĩwaweta kana mavalũa aa ma ũthũkũmi kana contracts meĩthĩwa mailũlũmĩĩlya na kwaĩlya ũthũkũmi kauntinĩ ya Makueni. Mũlei Mũlinge. Nena kavindanĩ ka kwĩkĩa saii contract sya wĩw'ano wa ũthũkũmi, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana syĩtetheesya kũlũlũmĩĩlya ũthũkũmi mũseo mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ, yĩkĩĩthya kĩla minista nĩwakũna wĩa mwĩthĩanu kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Makueni. Committing to these contracts echoes our commitment to delivering on the promise we made to the people of Makueni. We have laid a strong investment on partners and dedicated public service. I want to give my assurance today again that the biggest asset and the only asset we have is you workers, you workers. So we are committed to ensure that while you work with Makueni, you are treated well. Mutula ũngĩ ethingĩlĩla kana kũĩkĩĩthya kana mĩvango ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ nĩyathũkũma nesa kwĩkatĩĩa maendeeo na kwongela ũkũmbaũ wa silikalĩ kũla kwĩ ene nthĩ. My colleagues are being asked very strange questions. Money has been deducted from staff for their pension and it has never been remitted. Makueni has remitted every statutory deduction on your behalf. Makueni has ensured that your salaries are paid on time. I get surprised when I hear some of the counties have not paid salaries for 3 months. What are those people supposed to do? So, kwa hii kikombe sisi tuko mbele. Kaunti ya Makueni nĩmwe athũkũmi mayo methĩĩtwe maĩkĩa saii sya wĩw'ano wa ũthũkũmi na athũkũmi mayo kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwĩthĩanu. Vala ũte nakyo, ngavana wa Makueni wa kana ũũ Mutula Kilonzo Junior wanengana mavalũa ma kwambata ndeve kwa athũkũmi kĩvathũkany'o na mavalũa angĩ kwa maovisa 123 silikalĩnĩ yake. I want to assure the team that we are working with, you are sitting in the winning team. So play like Spain, like you want to win. Tunaelewana? Yes. When you are playing in a winning team, you play like you want to win. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ mwamba na imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩvanĩte kũmakwata mbau amũika ala mate na mawĩa nĩ kana ũkwata masomo ma kĩũvundi na kwĩyandĩka ta nzĩa ya kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, naweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũsyokea mũvango wĩ mwanya wa Skills Mtaani, ĩla nĩ kwĩthĩwa yĩ ĩvuso yĩ mwanya kũkĩlya amũika kĩũkwati. Angela. Aineena kavindanĩ kala wavingũa walany'o ũũ, ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana mũlati ũũ wa Skills Mitaani ũvanĩte kũmakwata mbau amũika ala mate na mawĩa, kũkwata mavundĩsyo ma kĩũvundi na kũkwata ũtũĩka nĩ kana mavikĩĩe kwĩyandĩka. The concept was very simple, kuwatoa vijana wetu kutoka kwa kutoweza kuwa na fedha mfukoni ili waweze kujimudu kimaisha yao. Ukiangalia challenges ambazo kwamba ziko katika Kenya nzima, Mombasa ikiwemo, tuko na idadi kubwa ya vijana wetu wa kike na wa kiume ambao kwamba wamemaliza shule, lakini hawana njia na nafasi ya kuweza kujimudu kimaisha yao. Ĩngĩ nĩwaweta kana ĩtina wa kũmina maũvundĩsyo asu, makeethĩwa maimakwata mbau kũmanenga syĩndũ ila syaĩlĩte nĩ kana mavikĩe kũvingũa viasala syoo, ũndũ ũla ũkũweta kana ũkavikĩĩa kũolanga namba nene ya amũika ala mate na mawĩa. So I'm asking this that we move with speed kwa sababu najijua na nawajua watu ambao kwamba ni wana Mombasa. Some of you will be told ikifika tarehe hii tuwe tumemaliza kitu fulani, ndio mwanzo ukifika ile tarehe tutaanza kupigiana masimu kuambiana ya kuwa wajua, wajua, wajua. Ile time ambayo kwamba department itaweza kuwapatia, ikifika ile time tufunge ili tuweze kuanza hii program. Is that fair enough? Nia na madhumuni ni pesa zikitoka kwa kichwa zishuke kwa mabega. That means we want this money, ambao ni pesa zenu watu wa Mombasa, za kuwasomesha watoto wenu, zisambae. Unfortunately, some of you muko na zile necessary colleges, but you're not, hamuna the proper registration. It is only right sisi kama serikali kuweza kuwasaidia. Mũvango ũũ ũvanĩte kũĩkĩĩthya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kauntinĩ ya Mombasa kwĩ amũika nĩsyavikĩĩa kũkitana nasyo ũndũ vaĩlĩte. Kwanza tuweze kujua ya kuwa tumepeana fedha, mtoto kweli anasoma. Pili, eventually the plan is, wakimaliza kusoma hawa watu, we want to assist them in many ways. One of the ways is tuko na ile revolving fund ambayo kwamba imepitishwa hivi juzi, tuweze kuwanunulia hawa watoto vitu vya mkono wao. So that means if it is baking equipment. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aĩmi ma maembe kauntinĩ ya Makueni nĩmekwatĩwe kũkwata ũtalo mũnene wa ngetha yoo ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩkĩa wĩw'ano na kambuni wa Agrion Fresh Produce Limited na kanisa wa Anglican, wĩw'ano ũla nĩ wa kwaka kĩsese kya kũthia matunda kwa lato wa silingi bilioni 2.5 Makueni. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩla kyatwaiwe maovisinĩ ma ngavana mũsyĩnĩ wa Wote, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwasya kana kambuni ũũ nũkwongela lato wa maembe na aĩmi kũkwata mbesa nzeo kuma ngethanĩ yoo. Jacob. Ngavana Mutula aineena vilingi wa maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaiwe vaa maovisinĩ make, nĩwaweta kana kambuni ũũ nũkwĩthĩwa yandĩkĩthya mbee wa athũkũmi 12,000 kuma vaa kauntinĩ ya Makueni. This morning we were very privileged to sit with an investor who has partnered with the ACK Church, who want to build a multi-million factory for mango, mango puree, mango drying, et cetera, et cetera, in Wote. We're here. They have money and they are ready. So, in this journey, we are walking with God. Yes. Because hata kukuwa na shida, ako mbele yetu. When I say I'm playing with the winning team, I know what I'm saying. So like they say in the Bible, ndũkaũũye. Don't cry like the people who don't have faith. Because the solutions are there. And everybody is watching Makueni. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a vaa maovisinĩ make ala me vaa mũsyĩnĩ wa Wote, kyathĩnĩ kya kwĩkw'a ũw'ano wa mawaziri make, nĩwavikie kũmenda nĩ kana mathũkũme meyumĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Makueni. So, Director HR, uko na kibarua kigumu ya kuhakikisha all our staff are properly motivated, they are happy, those who work well are rewarded. But there is a coin to it. The other side of the coin is that wale watoro need to be sanctioned. Don't cry like the people who don't have faith. Because the solutions are there and everybody is watching Makueni. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Jacob Kyalo. Mũsyaĩĩsya, nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa tũũkoma na ngũnengeleelya maũvoo ala me mathangũnĩ.